mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona mopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandeni omvera kuna kuwose kumene muli komanso amene mulionera pa programu inakudza Baibulo langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu programu yakudza Baibulo langa mu tsiku lero mukhala ndi mbale wanu Mambuye Daniel nje Pancras. Choncho ndikupemphani kuti tikhale limodzi mu programu ino makamaka kuti tikaphunzire zambiri zokhuzana ndi mawu a Mulungu. Programu imene tangomaliza kumene tinaphunzira makamaka kuchokera mu buku la Galatia imene tinaliona kuti ndi machapter zokwana 6 imenenso ili ndi zinthu zambiri zimene zingatithandizire inu ndinu tikakhale mu moyo wachani, mu moyo wa Chikhristu. Tinaona makamaka kuti buku limeneli pamene anangopereka malonje anangoyamba kuwadzudzula makamaka Khristu amenewa amene anali kupatuka kusiya uthenga wabwino kutsatira uthenga wabwino wina. Choncho tinaona kuti anapitiriza kuyankhula zimenezi makamaka mpaka kukathira mu chapter 2 cha buku limeneli la Galatia. Ndipo tinaona kuti mu chapter 3 anafotokozapo makamaka zokhuzana ndi cholinga cha chilamulo, kuti cholinga cha chilamulo chinali chani, zimenenso mwina inu ndine amene paja tinaphunzirapo zambiri kuti tikadziona kuti cholinga cha chilamulo chinali chonena kuti chani. Pamene tinaona kuti nkhani yake inali yofuna kukhala na mkungwi wokudzatifikitsa mu nthawi ino ya Yesu Khristu. Ndipo pokhala kuti tinafika mu nthawi ya Yesu Khristu sitikuyenanso tikakhala omvera na mkungwi ndicho chilamulo. Choncho mu chapter 4 tinaona ndithu kunena kuti uthenga wabwino unatimasula ku chilamulo pamene tinawerenga ndithu uloso umene unakwaniritsidwa umene unanenedwa pa Genesis chapter 3 mu verse yake ya 15 umene tinawona mu buku limeneli la Galatia chapter 4 mu verse yake ya 4. Komanso titachoka pamenepo tinabwera makamaka mu chapter 5 cha buku limeneli la Galatia maka pamene tinaona anaphunzitsa kunena kuti Akhristu akuyenera kuti asunge ufulu wa Chikhristu. Inde anaomboledwa kuzachilamulo akhala mu mpingo kumene akuyenera kuti asamalire za ufulu wawo wachani, ufulu wa Chikhristu. Ndipo kuchokera mu chapter 5 verse 16 makamaka kukalekeza verse yake ya 26 tinaona kuti anaphunzitsa kwambiri makamaka zokhuzana ndi ntchito za thupi komanso zipatso za mzimu. Titabwera mu chapter 6 cha buku la Galatia ndipo pamene tinaphunzirapo zinthu zambiri makamaka za udindo wa Khristu kwa Khristu anzathu ofoka kunena kuti ndi chani, oyenera chofunikira ndicho kuwabweza oterowo mu mzimu wa chifatso. Osati munthu mwapita woti mukambweze kumakalankhulaso zinthu zosakhala bwino kumakamukalipira, koma mukambweze mu mzimu wa chifatso. Mulemba anapitiriza kufotokozapo kuti tikachita zimene zimakhala kuti tafitsa chilamulo cha Khristu. Ndipo tinaona kuti chilamulo cha Khristu chimene domene pacho ndicho chani, chilamulo cha Khristu chimene domene pacho ndicho chikondi. Kumbukirani Yesu Khristu ananena kuti ndikupatsani lamulo latsopano kuti mukakondane wina ndi mnzake, ndipo pakuchita izi anthu adzazindikira kuti muli inu akuphunzira anga. Limene ndilo lamulo limene Yesu Khristu analipatsa latsopano limene Yesu Khristu ananena kuti munthu akhoza kulikwaniritsa ngati sapeze kunena kuti akumadzudzula anzake akaona kuti ali kuchita zinthu zosakhala bwino osati kumakalankhulira kwina. Titachoka pamene kumakamaka tinaonanso mu verse yake ya 7 pamene ananena kuti tisanyengedwe pakuti Mulungu Satani sanyozeka. Chinthu chonse chimene munthu akachifesa ndi chinthu chimenenso munthuyo adzakulole. Zimene ndine ndaphunziraponso zinthu zambiri. Ndipo tinaona mu verse yake ya 10 pamene anafotokozapo kunena kuti chifukwa chake monga mmene tili nayo nyengo tichitire chinthu chokoma anthu onse koma makamaka iwo ambanja la chikhulupiriro. Pamene tinaona pamenepa kunena kuti amapereka udindo kwa munthu aliyense kunena kuti akuyenera kuti azithandiza anthu osowa. Ukhazokhala munthu pawekha, likhazokhala banja lako kapena munthu okhala kuti ndi mpingo, tikuyenera kuti zigwira ntchito imeneyi yomathandiza anthu osowa. Tinaonanso kunena kuti mulenga khalenso mulemba wa buku la Yakobo anafotokozaponso kuchokera mu buku limeneli la Yakobo chapter 1 mu verse yake ya 27. Izi ndi zina mwa zimene tinaphunzira kuchokera mu program yathu imene inangotha kumene ija pamene tikaphunzira kuchokera mu buku la Galatia. Mu tsiku la lero tifunika tikapitirize kuphunzira mawu a Mulungu kuchokera mu buku limeneli lotsatizana ndi Galatia ndi buku la Aefeso. Tikakhale ndi tchero kuti tikaone kunena kuti mu buku limeneli la Aefeso inu ndine tingamvepo chani izo zimene zingaonetse kuti suntha mu moyo wathu wa Chikhristu. Tikamakamba za Aefeso sikuyamba kuona zokhuzana ndi Aefeso
mu Baibulo pamene tikawerenga buku la Aefeso. Tikamabwererabe ku buku la Machitidwe atumwi timaona kunena kuti mu buku la Machitidwe atumwi chapter 18 mu verse yake kuyambira verse yake 28 timaona kunena kuti Paulo Akwila komanso Pulisila adalalikira kwa Aefeso. Ndipo timaona kunena kuti Paulo adasiya kumeneko Akwila komanso Pulisila. Ndipo timaona kunena kuti mu buku la Machitidwe atumwi chapter 18 verse yake 24 kulekeza 28 padalinso munthu wina amene ankaphunzitsa zokhudza ndi ubatizo wa Yohane, ndipo amene ndi otchedwa Apolo. Ndipo Akwila ndi Pulisila munthu amene anamulani kodi anamuthandizira. Ndipo timaona kunena kuti munthu amene anasintha. Ndipo tinaphunziraponso zambiri makamaka kuchokera mu buku limene lija la Machitidwe atumwi chapter 18 zinthu zimene zinkachitikira kumeneku ku Efeso. Ndipo mu chapter 19 titalowa tinaonanso kunena kuti panaliponso anthu ena amene makamaka ankakhulupirira za ubatizo umene wa Yohane, amenenso anadzabatizidwa chapter 19 mu verse yake 5, amene anabatizidwanso ndi ubatizo wa Yohane koma anadzabatizidwanso ndi ubatizo wa Yesu Khristu, poti ndi umene unali kugwira ntchito mu nthawi imeneyo umenenso kupitirira pano ulibe kugwira ntchito. Ndipo tinaona kuti mu buku la Machitidwe mu chapter 21 kuyambira verse yake 26 kulekeza 36 Paulo Ayuda adamugwira mu kachisi akulalikira uthenga wabwino. Ndipo timaona kunena kuti mu chapter 25 Paulo tsono anapanga apilo kuti mlandu wake afune kuti akaweruzidwe ndi Caesar. Ndipo timaona kuti adatengedwa pamene paja kupita ku Roma kumene amafuna kuti akaweruzidwe ndi Caesar. Ndipo tikaona mu chapter 28 cha buku limene la Machitidwe atumwi kuyambira mu verse yake 31 tikaona kuti pamene anali mu ndende amapitirizabe kulalikira uthenga wabwino. Ndipo adakhala kunende kumene kwa zaka zokwanira ziwiri pamene anali kugwira ntchito yolalikira mawu uthenga wabwino koma ali mu ndende. Ndipo tikamaona kafukufuku amasonyeza kunena kuti munthu amene pamene anali ku ndende ku Roma ndi pamene analemba kalata ameneyu otchedwa kuti kalata ya Aefeso, pamene ankalembera Khristu aja amene anawalalikira mu buku la Aefeso, buku la Machitidwe atumwi chapter 18 kuti akalalikire ku Efeso kumene kuti ukakhale mpingo. Ndiye kuti ali ku ndende kanaka akwalembera Khristu amene wamakamaka zofuna kuwalimbikitsa mu moyo wawo wa Chikhristu, zimene tikuyenera kuti tikazindikire ndithu bwino lomwe pamenepo. Makamakanso pamene anali kumene ku ndende sikuti anangolemba buku lokhala limene limadziwika kunena kuti buku la Aefeso, anakuonetsanso makamaka kulembanso mabuku ena. Makamaka tikamona buku la Filipi adalilembanso ndi yemweyo pamene anali ku ndende. Buku la Kolose analilembanso munthu amene anali ku ndende, komanso ngakhalenso buku la Filimoni analembanso munthu yomweyi mu nthawi imene anali ku ndende. Choncho ndi chofunikiranso kwambiri kunena kuti inu ndine tidziwerenga mabuku amenewa ndi kumamvetsa bwino. Ndipo tikamawerenga buku limene makamaka la Aefeso limasonyeza kunena kuti Paulo pakulilemba adafuna kuonetsa ubale pakati pa Yesu Khristu komanso ndi mpingo. Ankafuna kungoonetsa ubale pakati pa Yesu Khristu komanso ndi mpingo. Choncho tiyeni tikayambe kuona nkhani zopezeka mu buku limeneli kuti inu ndine tingaphunziremo chani pamene tikayambe kuona mu chapter imenechi cha number 1. Tikamawerenga buku la Kolose chapter 1 kuyambira verse yake ya 1 kulekeza verse yake 2 timaona kuti Paulo akungodzinena yekha pokhala ndiye mtumwi wa buku mlembi amenenso ndiye mtumwi wa chani wa Yesu Khristu. Anali mtumwi wa Yesu Khristu amene anakuonetsa kulemba bukuli. Ndipo amanenanso kwa anthu amene kalata yake alembera kuti amalembera anthu oyera mtima amene anali mu Efeso, zimene ndine tikuyenera kuti zikatithandizire kwa ukulukulu makamaka. Komanso tikawerengeni mu verse yake 3 ndi verse yake 4 pamene tikaphunziranso chinthu china chake chofunikira kwambiri maka chimene takhaza kuti chigwisa ntchito chitha kukatisuntha mu moyo wathu. Pamene analemba kunena kuti olemekezeka Mulungu ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu amene anatidalitsa ife ndi dalitso lonse la mzimu zakumwamba mwa Khristu, monga anatisankha ife mwa Iye lisanakhazikike dziko lapansi tikhale ife oyera mtima ndi opanda chilema pamaso pake mchikondi. Makamaka zikuoneka kunena kuti mu verse yake 3 Paulo angamba ndi kulemekeza Mulungu, nena kuti alemekeza Mulungu Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu akuti amene anatidalitsa ife ndi dalitso lonse la mzimu ndi zachani kodi ndi zakumwamba mwachani mwa Khristu. Madalitso a mzimu komanso ndi zakumwamba akuti madalitso amenewa analitsika Paulo ameneyo komanso ndi Akhristu ena, koma akuti mwandani kodi mwa Khristu. Alipo madalitso ena amene amatha kupita kwa anthu tonse, alipo madalitso ena amene amapita kwa Khristu okha. Ndipo tikawerenga buku limene la Kolose la Aefeso kumatsika musimu kuyambira mu verse yake imene ya namba 3 kumatsika musi timaona kuti musimu anapitirizaso kumatchula madalitso amenewo kuti ndi ati adanenako madalitso ambiri. Choncho inu ndine toyendekeza ndiona kuti pali madalitso ena amene amapita kwa munthu aliyense, ndiye pali madalitso ena amene amapita kwa Khristu yekha basi. Talingalirani za madalitso a mvula
umafikira munthu ina aliyense. Chipulumutso ndi madalitso amene anthu tikalandire. Kodi ndi madalitso amene akapita kwa munthu ina aliyense? Ayi, akapita kwa munthu yekha amene ndi Khristu, amene pokhala pa dziko lapansi anamvera za uthenga wabwino. Zilipo zinthu zambiri zimene tingaphunzire kuchokera maka pamenepa. Pamenenso mu vesi yake 4 akunena kuti amene anatisankha ife mwa iye lisanakhazikike dziko lapansi kuti tikakhale ife otani? Oyera mtima. Mawu akunena kuti anatisankha ife mwa iye lisanakhazikike dziko lapansi, ali kungofuna ntho zonena kuti makamaka zofuna kudzombola anthu Yesu Khristu pano pa dziko lapansi zinali kale m'malingaliro mwake chingakhala sanalenge chani? Chingakhala sanalenge dziko lapansi. Izi ndi zimene amangofuna kutanthauza makamaka tikamuwerenga mu buku limeneli la Aefeso chapter yake cha 1. Ndipo tikamuwerenga mu vesi yake imene ya namba 22 ndi 23 ya buku limeneli la 1 Aefeso analemba kunena kuti ndipo anakoza zonse pansi pa mapazi ake nampatsa iye akhale mutu panthu pa zonse kwa mpingo amene ali thupi lake, mdzazidwe wa iye amene adzaza zonse mzonse. Apaso tikuona kunena kuti mulembe akufotokoza ndithu kunena kuti Yesu Khristu Mulungu anakosa zonse pansi pa mapazi ake a Yesu Khristu, ndipo anampatsa iye akhale mutu panthu pa zonse komanso ndi kwa chani? Ndi kwa mpingo. Akuti mpingo umene uli chani? Mpingo umene uli thupi lake la ndani? Kodi la Yesu Khristu. Mawu akunena kuti anakoza zonse pansi pa mapazi ake, ali kungofuna ntho zonena kuti anampatsa ulamuliro. Zimene timaona kunena kuti mu buku la Mateyu chapter 28 verse 18 Yesu Khristu ndithu adalankhula kuti mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi chani? Kumwamba ndi dziko lapansi. Kungosonyezera za ulamuliro umene iyeyo ali nawo. Choncho pamene paso akupitiriza kulankhula kunena kuti kuti iye akhale mutu pa zonse kwa mpingo umene uli chani? Umene uli thupi lake. Akukamba za mpingo, sakukamba za mipingo. Anapatsidwa mphamvu kuti akakhale mutu pa zonse komanso chingakhale kwa mpingo umene mpingo uli thupi la ndani? Umene uli thupi lake la Yesu Khristu. Yesu Khristu ndi mutu wa mpingo ungati umodzi, mpingo umene uli thupi lake. Sizingatheke ineyo mutu kumadziwika ndi dzina lina komanso thupi kumadziwika ndi dzina lina. Ayi, pokhala kuti chinthu chindi chimodzi chimene chikadziwike ndi dzina limodzi. Chimodzimodzinso tikamabweranso nkhani ya mpingo ndi Khristu. N'chifukwa yake mpingo umene ukachire kunena kuti chani? Mpingo wa Khristu ifonena kuti chani? Ndi thupi lake la iye Yesu Khristu. Kodi inuyo pamene mulipo ndinu thupi la Yesu Khristu? Mutokhala thupi la Yesu Khristu bwanji ngati muli mu mpingo mwa Yesu Khristu? Talingalirani. Ngati simuli motero zindikirani kuti mmachita zosakhala bwino. Tiyeni tionenenso mu chapter 2 cha buku limene limakamaka la Aefeso. Chapter 2 cha buku la Aefeso tikayamba kuwerenga mu vesi yake 1 kulekeza mu vesi yake 10, makamaka amafotokozera Khristu amene akunena kuti chipulumutso chichokera kuchani? Chichokera ku chisomo. Chipulumutso chichokera ku chisomo. Ndi chifukwa chake tikuona mu vesi yake 1 analemba kunena kuti chapter 2 verse 1, ndipo inu anakupatsani moyo pokhala munali akufa ndi zolakwa ndi zochimwa zanu. Akuti ndipo inu anakupatsani moyo pokhala munali akufa ndi zolakwa komanso ndi chani? Ndi zochimwa zanu. Kodi munthu amafa bwanji? Zonse zonena kuti anthu wa Mulungu anapatsa moyo, koma akuti nthene yake anthu anali chani? Anali akufa. Kodi munthu amafa bwanji? Munthu amafa pamene wachimwa. Pamene munthu wachimwa amakhala kunena amene watani? Kodi wafa. Tikamona m'buku la 1 Timothy chapter 5 mu verse yake 6, pamene Paulo ankafotokoza makamaka zokhuzana ndi azimayi aja amasiye, anafotokoza bwino kunena kuti ngati munthu amakonda zokondweretsa anafa pokhala ali ndi moyo. Ndiye kuti anthu timamuona kuti ali ndi moyo, koma Mulungu akamamuona mkati mwa mtima mwake amamuona kuti amene anatani? Kodi anafa. Chifukwa chonena kuti chani? Ali kukonda zokondweretsa, ali kukhala mu moyo wa machimo. Zimene mulembe amafuna kutanthauza makamaka mu vesi yake imeneyi kuti anthu amenewa ilipo nthawi imene anali akufa pamene amachita zinthu zosakhala bwino, ndipo kuti Mulungu anachotsa kumeneko ndi kuwapatsa moyo. Kodi nanga moyo umenewo Mulungu amatipatsa bwanji? Tikayang'ane mu mbali ziwiri makamaka zimene Mulungu amaperekera moyo. Kwa munthu anena kuti ndi munthu anena kuti si Khristu, ndiye tikamba si Khristu, munthu anena kuti sanabatizidwe mu mpingo, Mulungu angampatse moyo motani? Pamene munthu amva mawu akakhulupirira akavomereza Yesu Khristu akalapa ndi kubatizidwa, ndi pamene amadzapatsidwa chani? Amadzapatsidwa moyo. Amakhala kuyenda mu zochita za Mulungu. Koma munthu yemweyu pamene wabatizidwa ndi kukhala mu moyo wa Khristu,
pamene akukhala akangorowa chimwe munthu amakhala kunena kuti wataniso wafa. Ndiye amapatsidwanso moyo bwanji pamene munthu uyu wafa? Akabatizidwenso? Yankho ndi ayi. Chimafunikira ndi chani? Pamene wangu ofa chonchi akamva mawu a Mulungu wamutsutsa pa zolakwa zimene amachita, amafunika kunena kuti alape kanaka avomereze tchimo lake pamaso pa mpingo. Akatero munthuyo amakhala kunena kuti wapatsidwanso moyo. Umu ndi mmene munthu amapatsidwa moyo makamaka kwa munthu anena kuti ndi Mkhristu, komanso kwa munthu anena kuti sanakhaleko Mkhristu. Izi ndi zimene mlembi amafuna kutanthauza makamaka pamenepo. Ndipo tikamaona mu verse yake 6 pamene anapitiriza ndi kwawo zonena kuti ndipo anatiukitsa pamodzi natikhazikitsa pamodzi mzakumwamba mwa Khristu. Ali kunena kuti ndipo anatiukitsa pamodzi. Kusonyeza kunena kuti ntchito yakuukitsidwa inatani kale? Inachitika kale. Kuti ntchito yakuukitsidwayo inachitika kale motani? Tikazindikire kunena kuti tikamawerenga mu buku la Akolosi chapter 2 mu verse yake 12 amafotokoza kunena kuti popeza munayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mu ubatizo, momwemonso munaukitsidwa pamodzi ndi iye. Ndiye kuti pamene munthu akabatizidwa amakhala kuti akuyikidwa m'manda, pamene akutuluka m'madzi muja amakhala kuti akutani? Akuukitsidwa pamodzi ndi Yesu Khristu. Choncho pamene akunena kuti pakuti tinaukitsidwa, pakuti anatiukitsa pamodzi ndi iye, ndiye kuti Akhristu anali kuti aukitsidwa mu nthawi imene amatuluka madzi kuchokera pobatizidwa. Izi ndi zimene mlembi amafuna kutanthauza mu buku limeneli la Aefeso makamaka mu chapter 2. Ndipo tikamaona mu chapter 2 mu verse yake 8 pali nkhani inanso imene ndiyofunikira makamaka imenenso anthu timayiphunzitsa koma molakwika maka azipembedzo zosiyanasiyana. Mu chapter 2 verse yake 8 analemba kunena kuti pakuti mulopulumutsidwa ndi chisomo chakuchita mwachikhulupiriro, ndipo ichi chosachokera kwa inu chili mphatso ya Mulungu. Chapter 8 wangofotokoza nena kuti akuti anthu fe tilopulumutsidwa ndi chani kodi? Ndi chisomo. Zimene anthu ambiri kamalalika timangonena kuti chani? Tikapulumutsidwa ndi chisomo basi. Tikapulumutsidwa ndi chisomo. Koma apa malemba akutoza nena kuti tikapulumutsidwa ndi chisomo koma mwakuchita ndi chani kodi? Ndi chikhulupiriro. Kusonyeza kunena kuti chisomocho chinaperekedwa kale kwa munthu aliyense pamene Yesu Khristu anabwera kudzatifera. Aliyense analandira chisomo. Koma chinatsala ndi chani? Aliyense achite koma mwachani? Mwachikhulupiriro. Ndeti pamene adziva zokhuzana ndi Yesu Khristu iyi ndikuwuzidwa njira zoyenera kuti atsatire ndi kukhala mu mpingo, munthu ameneyo ndi amene adzatani kodi? Adzapulumutsidwe. Koma otokhala kuti unalandira chisomo koma sizingatheke kudzatani? Kudzapulumutsidwa chifukwa cha mmene ukukhalira ngati ukukana kutsatira za mmene dongosolo la chipulumutso limenera kukhalira. Pamene anthu ambiri timangonena kuti tikapulumutsidwa mwachisomo titamachita machimo. Nkhani si choncho. Tikapulumutsidwa mwachisomo mwakuchita ndi chikhulupiriro. Zimene malemba akunena molunjika pamenepo. Ndipo tikamaona mu verse yake ya 14 lekeza verse yake 18 timaona kuti Yesu Khristu amaphunzitsa zokhuzana ndi mtendere, kunena kuti makamaka Paulo amaphunzitsa zokhuzana ndi mtendere pamene amalimbikitsa ndithu kunena kuti Yesu Khristu ndiye mtendere wathu. Yesu Khristu ndiye mtendere wathu. Ndipo tikamaona mu verse yake 14 analemba kunena kuti pakuti iye ndiye mtendere wathu amene anachita kuti onse awiri akhale mmodzi nagumula khoma lakudulitsa pakati. Ndiye tikaona kuti kodi mtendere wathu ndi ndani? Ndiye kuti mtendere wathu ndi Yesu Khristu. Kodi Yesu Khristu ali mtendere wathu motani? Akuti anachita onse awiri kuti akhale amodzi. Awiri amene akunena amene bandera akamba za Ayuda komanso anthu a mitundu. Tsono anapanga awiri amene kuti akhale onse amodzi bwanji? Akuti pamene anagumula khoma lakudulitsa pakati. Pamene anachotsa chilamulo chimene chidayimira mbali imodzi yokha. Chilamulo imene anachotsa bwanji? Pamene iye anabwera pa dziko lapansi ndi kudzafa kufera munthu wina aliyense. Izo ndi zimene amafuna kutanthauza makamaka mu verse yake imene. Chifukwa chake tikamuwerenga mu verse yake 19 ya chapter imene namba 2 amafotokoza ndithu kunena kuti pakuti sonse muliso alendo ndogonera komatu muli amudzi omwewo mudzi wa woyera mtima ndiwo mpingo wa Yesu Khristu. Tsono zimenezi ndi zina mwa zimene mulembi adalemba mu chapter imenechi cha namba 2. Tiye tikaonene kuti mu chapter 3 analembanji. Tikamaona mu chapter 3 cha buku limeneli, buku la Aefeso, tikaona kunena kuti kuyambira mu verse yake ya 1 lekeza mu verse yake 13 akufotokoza kwakulukulu makamaka zokhuzana ndi mmene Paulo anagwirira ntchito yake koma kwa ndani kodi? Kwa mitundu. Ndi chinsinsi chimene chinavumbulutsidwa mu nthawi imeneyo. Mmene Paulo anagwirira ntchito yake kwa mitundu komanso ndi mmene chinsinsi chinavumbulutsidwa mu nthawi imeneyo. Chifukwa chake tikamona mu verse yake 5 analemba kunena kuti
chimene sanachizindikiritse ana anthu mibado ina, monga anachivumbulutsa tsopano kwa atumwi ndi aneneri ake oyera mwa Mzimu. Verse 6, kuti amitundu alolowa m'nyumba pamodzi ndi ife ndi ziwalozi zathu zathupilo, ndi olandira nafe pamodzi pa lonjezano mwa Khristu Yesu mwa uthenga wabwino. Apanso makamaka alifotokoza zokhuza ndi kunena kuti chinthu chimene Yesu Khristu sanatani kodi sanachizindikiritse ana anthu mibado ina imene tani kodi imene yapitayo. Imeneyo anthu samadziwa ndithu kuti pamene tsogolo mukubweramu anthu amitundu kapena anthu amene sala Ayudawa adzakhalanso ndi gawo la chipulumutso. Ndipo akunena kuti zimenezi anazizindikiritsa mwa atumiki ake okha, atumiki oyera mtima, kunena kuti amitundunso nawonso ali ziwalo za thupi la Yesu Khristu. Thupi la Yesu Khristu ndilo limene papalo ndilo mpingo. Tsono chinsinsi chimenecho ndiye kuti zinthuzi zinali mophiphiritsidwa. Zikunenedwa kunena kuti ndi chinsinsi chifanena kuti zinanenedwa mophiphiritsidwa mu chipangano chakale. Ndi chifukwa chake apapa kunena kuti chimenechi ndi chinsinsi. Choncho tikamaona mu chapter 4 cha buku limeneli la Aefeso, kuyambira mu verse yake ya 1 kukalekeza mu verse yake 16, anafotokozako makamaka zokhuzana ndi umodzi mu thupi la Yesu Khristu. Umodzi mu thupi la Yesu Khristu. Tikamawerenga mu verse yake 4 ndi verse 5 analemba kunena kuti thupi limodzi ndi mzimu mmodzi, monga anakwirana ndi chiyembekezo chimodzi cha mayitanidwe anu, Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. Akufotokoza ndithu kuti ndi Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chathu ndi chimodzi, komanso ubatizo wathu ndi ungati? Ubatizo wathu ndi umodzi. Timene kuti tikhale ndi chikhulupiriro chimodzi. Nthawi yake kudera kwathu mmene makhala naonako ampingo ena akanekapo chikwangwani, analembapo dzina la mpingo wawo, kanaka musimu kulembapo kunena kuti chiphunzitso cha mpingo wa Khristu. Then kadaboti alemba dzina lawo la mpingo ndi kanaka kulemba sori chiphunzitso cha mpingo wa Khristu. Pamene kabwera m'buku la Aefeso akungokamba za chinthu chimodzi. Pamene angozonera anthu osochera awa samazindikira. Komabe penaso linati zisonora sono ngati akulemba chonchi zone kuti anthuwa amazindikira komabe anangosankha kuti anangosankha kusokera. Izi ndi zimene mulembi analankhula makamaka motsutsana nazo mu chapter chimene cha number 4 moyambira mu verse yake 1 lekeza verse yake 16, pamene angofotokoza za umodzi koma muchani kodi mu thupi la Yesu Khristu. Ndipo kuyambira mu verse yake 17 kulekeza mu verse yake 24 anafotokozako makamaka za moyo wa kale ndi moyo watsopano, monga mmene akhristu analili komanso kuti akuyenera kukhala bwanji. Ndipo kuyambira mu verse yake 25 kulekeza verse yake 32 anafotokoza makamaka za malamulo mu moyo watsopano, kuti akhristu tikuyenera tikhale bwanji. Chapter 4 anangokamba makamaka za nkhani imeneyo, mitikuli imene kuweza mu chapter 4 ndi imeneyo. Tikunene kuti mu chapter 5 analembamo zotani. Tikamaona makamaka mu chapter 5 cha buku limeneli anapitirizabe kulankhula zimene anazilemba mu chapter 4. Choncho tikamaona mu chapter 1 kulekeza chapter 7 Paulo makamaka amawadandaulira akhristu kunena kuti akuyenera kuti ayende mu chikondi, aziyenda mu chikondi, azichita zinthu zawo motengera ndi mmene akhristu akuyenera kuchitira. Zinthu zonse azitsogoza chikondi akamazichita. Ndi chifukwa chake mu verse yake 2 anawauza kunena kuti ndipo endani mchikondi monga so Khristu anakonda inu nadzipereka yekha m'malo mwathu, chopereka ndi sembe kwa Mulungu ikhale fungo lonunkhira bwino. Apa tikuona kuti Paulo akulimbikitsa Khristu amene kunena kuti chani? Ndipo endani mchikondi monga so Khristu anakonda inu. Yesu Khristu anatikonda motani? Pamene analola kubwera pa dziko lapansi kudzapereka moyo wake, ndiyo cholinga chonena kuti inu ndine tikakhale ndi moyo. Pophunzira za chikondi Yesu Khristu, inunso ndine pokhalire otsatira ake tikuyenera kuti tizikhalanso ndi mtima omwewo wa chikondi, kumaonetsa chikondi munthu wina aliyense pano pa dziko lapansi. Tikazindikira kunena kuti kukonda munthu ndi lamulo, chifukwa chonena kuti Yesu Khristu ndi amene anayamba kutikonda ife. Ndipo tikamuwerenga mu chapter chimene cha namba 5 kuyambira mu verse yake 8 kulekeza verse yake 14, Paulo amawalimbikitsa Khristu nena kuti akuyenera akayende mukuunika. Zamenenso akuyenera kumakhalira mu mwa wa Khristu, akuyenera kuti akayende mukuunika. Ndi chifukwa chake tikamuona mu verse yake 11 analembapo kunena kuti ndipo musayanjane nazo ntchito za mdima zosabala kanthu, koma makamaka muzitsutse. Apa kwauza nena kuti ndipo musayanjane nazo ntchito za mdima zimene sizibala kanthu, koma makamaka timenera kuti tizitani? Tizitsutse. Ntchito za mdima zimene zikunenedwa pasi ndi ntchito zimene thupi limafuna kuti tizichite
zimene tikazichita zimatika pa udani ife ndi ndani kodi? Ifeyo ndi Mulungu wathu. Choncho Mlembi akunena kuti tisanyane nazo ndi ntchito ngati zimenezo, tisakhale pa ubale ife ndi ntchito zimenezo, koma chofunikira ndi chani? Tizitsutse zinthu ngati zimenezo. Tizitsutse zinthu ngati zimenezo. Choncho mu chapter 5 chimenechi adamaliza ndi kuwafotokozera Khristu nena kuti akuyenera kuti ayende koma mwanzeru. Akuyenera kuti ayende koma mwanzeru. Chifukwa chake mu verse yake 15 akwazonena kuti potero penyani bwino umo muyendera, si monga opanda nzeru koma monga anzeru. Chapter 5 verse yake 15 alimba choncho, ndipo mu verse yake 17 alimba kunena kuti chifukwa chake musakhale opusa koma dziwani chifuniro cha Ambuye. Musayende kotero akuti penyani mayendedwe anu mmene muyendera, si monga opanda nzeru koma mukayende monga chani? Monga anzeru. Akuti chifukwa chake musakhale opusa koma mudziwe mayendedwe wanu, koma dziwani chifuniro cha ndani kodi? Chifuniro cha Ambuye. Kuti chifuniro cha Mulungu ndi chani? Chifuniro cha Mulungu ndi kuchita zabwino. Choncho inu ndi ine titha kuyenda anzeru pano pa dziko lapansi ngati tikuchita zinthu zabwino. Chifukwa chimenecho ndicho chifuniro cha Mulungu. Choncho ndi zinthu zofunikanso kwambiri kunena kuti inu ndi ine tizikhala mu moyo uno wa Chikhristu, komanso kuyenda mu mwanzeru makamaka pakudziwa ndi kuchita chifuniro cha Yesu Khristu. Ndipo tikamuona m'buku limene la Aefeso chapter 5 kuyambira mu verse yake ya makamaka verse yake 22 kukalekeza mu verse yake 33 anaphunzitsa makamaka zokhuzana ndi mpingo koma pophiphiritsa zabanja. Anaphunzitsa zabanja pa kuphiphiritsa mpingo. Ndipo tikamuwerenga mu verse yake imene verse yake ya 23 Aefeso chapter 5 mu verse yake 23 pamene analemba kunena kuti pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi monganso Khristu ndiye mutu wa mpingo, ali yekha mpulumutsi wa thupilo. Apa akwazonena kuti monganso mmene zimakhala kuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi, chimodzimodzinso Yesu Khristu ndiye mutu wa mpingo ndipo ali yekha mpulumutsi wa thupilo. Tikamuwerenga verse imene timakonetsamo kupeza zambiri. Chinthu choyamba ndionena kuti pamene mwamuna wakwatira kwa mkazi, mwamuna amasiya dzina la mkazi, amene kuti asiya dzina lake nayambenso kuyendera dzina la mwamuna wake kumatchedwa kuti mayi wakuti. Chimodzimodzinso pamene inu ndi ineyo tinali akufa mu ntchito za thupi, tinakwatira ndi Satana. Pamene tinakwatira ndi Yesu Khristu tsono timeneno kuti tisiye dzina lathu lakale tivale dzina latsopano. Tizitchedwa kunena kuti chani? Mkazi wa Yesu Khristu kapena mpingo wa Yesu Khristu. Chinthu chiyamba chimene tikachipeza ndi chinthu chimenecho. Chinthu cha namba 2 ndionena kuti akuti Yesu Khristu ali yekha mpulumutsi wa thupilo. Thupilo limene akunena pamene papalo ndilo mpingo, zimene timaziona bwino tikamuwerenga m'buku la Akolose komanso mu buku lomwe la Aefeso chapter 1 verse 22 ndi 23 kunena kuti thupi ndilo mpingo. Choncho ndi zinthu zofunika kwambiri kunena kuti ndi ine tizikhala ndi kudziwa bwino zinthu zimenezo, kunena kuti ngati tikupemphera ku mpingo wina posakhala mpingo wa Yesu Khristu, ndilo tikazindikira kunena kuti timachimwa, sitimachita chifuniro cha Mulungu. Kupemphera ku mpingo wina ndi tchimo, Mulungu adzatilanga. Choncho mu chapter 6 cha buku limene la Aefeso Mlembi adamaliza pa kuchigawa chapter imenechi cha Aefeso mu magawo 4. Gawo loyamba kuyambira mu verse yake 1 kukalekeza mu verse yake 2 ya chapter imenechi cha number 6 cha buku la Aefeso anangofotokoza zokhuzana ndi ana komanso ndi makolo kuti akuyenera kuti akhale bwanji. Ndipo kuyambira verse yake 5 kukalekeza verse yake 9 anangofotokoza za akapolo kapena anthu ogwira ntchito ndi abwana awo akuyenera kuti adzikhala motani. Tikamuona kuyambira mu verse yake 10 kukalekeza mu verse yake 20 anafotokoza makamaka zokhuzana ndi zida za nkhondo za Mulungu. Ndipo kuyambira mu verse yake 21 kukalekeza mu verse yake 24 anamaliza ndi kukamba zokhuzana ndi za umunthu basi komanso kuwalonjera pa zina ndi zina pokhala anali akhristu anzake. Zimene Paulo anafotokoza makamaka mu chapter imenechi cha number 5. Taphunzira zambiri kuchokera mu buku limeneli la Aefeso limene taona ndithu kunena kuti ndi ma chapters iso okwana 6, koma muli nkhani zambiri zimene ino ndine pakuzichita zitha kukatengera ku chipulumutso. Chofunikira ndi chani? Tiye tikhale akuchita mawu pakuzindikira chifuniro cha Mulungu pakumachita zabwino nthawi zonse. Izi ndi zimene timafuna tigawane mu tsiku la lero, zimene Mulungu anakonda kunena kuti tikagawane pa program imene yakudziwa Baibulo langa. Kumbukira noti program imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Mwina nkutheka kuti muli ndi funso kapena ndemanga pa program imeneyi yakudziwa Baibulo langa. Kumbukira noti Lilongwe School of Biblical Studies alomasuka maka pakuyankha mafunso ena alonse amene tingakhale nawo okhudzana ndi Baibulo. Ndipo tikhazotumiza funso lathu kapena ndemanga yathu ku nambala iyi 0 766
0:1-8. Ndipo mu tsiku lero muna ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel nja Pancras. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse nonse zikomo. Mtima wa Ambuye wako ukukonda iwe ndiye wako ngopirira. Mtima wa Ambuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona